Ẹ kú àkókò yìí o gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́. Ẹ tún jájọ wo òwe àwọn bàbá wa kan nínú òwe àwọn bàbá wa mọ̀ wáyé. Ẹja máa ṣí láwẹ́láwẹ́ ká wá máa ṣe àgbékalẹ̀ rẹ̀. Èmi ọmọ sọ lédè tiwantiwa tí í ṣèdè Yorùbá pọ́nbélé. A sì máa tú lédè Gẹ̀ẹ́sì tí ẹ̀yin tẹ́ wà nílé náà tẹ́ fi lè gbádùn rẹ̀ dáadáa. Òwe Yorùbá kan ló pé àfàìdámọ̀lẹ́kun àwówó àfàìdámọ̀lẹ́kun àwówó. Ara àwọn òwe àwọn bàbá wa nù ẹ dìyàn mú. Ẹja tún mú mi. Afọgbọ́n ọlọ́gbọ́n sọgbọ́n kò ń tẹ́ bọ̀rọ̀. Afọgbọ́n ọlọ́gbọ́n sọgbọ́n kò ń tẹ́ bọ̀rọ̀. Àìfètèmétè àìfèròmérò ọmọ ìyá mẹ́fà kú sóko ẹgbẹ̀fà. Àìfètèmétè àìfèròmérò ọmọ ìyá mẹ́fà kú sóko ẹgbẹ̀fà. Ara àwọn òwe àwọn bàbá wa náà rí. Ẹja tún tẹ̀ wájú. Òwe àwọn bàbá wa kan náà ló pé àjàlá ta ń nà ọ́. Ó ní ẹ̀yin náà kọ́hún àjàlá ta ń nà ọ́ ẹ̀yin náà kọ́hún. Ẹ tún yiri eléyìí náà wò. Àjànàkú tá a gbé ọ̀fìn lẹ̀dẹ̀. Àjànàkú tá a gbé ọ̀fìn lẹ̀dẹ̀. Erin mojú erin ọ̀bá bẹ̀ lọ. Àjànàkú tá a gbé ọ̀fìn lẹ̀dẹ̀. Erin mojú erin ọ̀bá bẹ̀ lọ. A kì í dákẹ́ á sì wí. A kì í wòsùn ká dáràn. A kì í dákẹ́ á sì wí. A kì í wòsùn ká dáràn. Àìmọ̀ yẹ́ ọ̀sọ́ jọ̀sọ́ lọ. A kì í mọ̀ yẹ́ ọ̀sọ́ jọ̀sọ́ lọ. A kì í mọ̀ ọ́n wẹ̀ kákáyé já. A kì í mọ̀ ọ́n wẹ̀ kákáyé já. Akíni ń já kíni. Afinihàn ń já finihàn. Èwo ni ará àjàyè tí ń lọ lójúde Ògúnmọ́lá. Akíni ń já kíni. Afinihàn ń já finihàn. Èwo ni ti ará àjàyè tó ń lọ lójúde Ògúnmọ́lá. Àfihàn lù ọ̀pọ̀ ọ̀fẹ́ dárin. Àfihàn nílùú ọ̀pọ̀ ọ̀fẹ́ dárin. Ǹjẹ́ bọ́ọ̀ bá dà tán ta ní ọ̀bọ̀ gbé. Bọ́ọ̀ bá dà tán ta ní ọ̀bọ̀ gbé. Aláàfin Ọ̀ládé adé aládìkún là ń gbà fáláàfin. Aláàfin Ọ̀ládé adé aládìkún là ń gbà fáláàfin. Alágbe òkú lọ́yọ̀ọ́ alágbe òkú lọ́yọ̀ọ́. Alọ́ ń táhún àbọ̀ níta náà alọ́ ní táhún àbọ̀ níta náà. Ìtàn kan ló dòwe un tó pé èébú àlọ́ ní táhún àbọ̀ níta náà ló di àlọ́ ń táhún àbọ̀ níta náà. Èébú àlọ́ ní táhún àbọ̀ níta náà. À ń rí wèrè sá. Ó ní bó o bá dókè odò kó o dúró dòun. À ń rí wèrè sá. Ó pé bó o bá dókè odò kó o dúró dòun. Àpọ́npa eégún gbómìnà. Àpọ́npa eégún gbómìnà. Ara dí kì í jẹ́ kíjà ọ́ tán. Ara dí kì í jẹ́ kíjà ọ́ tán. Aríjàgbá òkò òkò ń jà lọ́jà. Orogún ń digbá rẹ̀ nílé. Aríjàgbá òkò òkò ń jà lọ́jà. Orogún ń digbá rẹ̀ nílé. Àríṣe laríkà àríkà bàbá àrègún. Àríṣe ńlaríkà àríkà bàbá àrègún. Arọ́bàfín ńlọ bá pa. Arọ́bàfín ńlọ bá pa. Àṣekíárí ni sá ọdẹ afífìlà périn. Àṣekíárí ni sá ọdẹ afífìlà périn. Ogún rèé nínú òwe àwọn bàbá wa. Òwe ogún ńlá ti mú wá sójú ìwòran wa yìí tẹ́ ẹ sì ti ń gbọ́ látòórọ̀ yìí. Èyí tẹ́yìn náà bá tún mọ̀ látún ti fi kún un ẹ bá ń fi kún un. Ara àwọn òwe ìṣáájú rèé lára àwọn òwe àwọn bàbá wa. Àṣekíá rí ni sá afífìlà périn. Bẹ́ẹ̀ bá wò dáadáa ẹ rí i pé a lọ́bẹ̀rẹ̀ gbogbo àwọn òwe èyí tá a ti ń mú wá yìí. A ńlọ́bẹ̀rẹ̀ rẹ̀. Ogún rèé. A máa tẹ̀ wájú nínú fọ́nrán mi tá a bá fi léde. Kò ní bàjẹ́ o lágbára àṣẹ Èdùmàrè. Èmi ti yín tòótọ́ Káyọ̀dé yín rèé. Ọmọ bíbí inú Àjàó ọmọ ayé mi ọ̀dà àwa ìṣépè ràn wá. Ọmọ Ògbómọ̀ṣọ́ ajílété àyàkókò nàkí ajímútábà lóògùn. Ògbó mi kò gbọ́ ọmọ àfògbó làjà. Bẹ́ẹ̀ bá bá fọ́nrán yìí pàdé tẹ́yìn ṣalábàápàdé rẹ̀ ẹ láìkì ẹ ṣíà ẹ kọ́mẹ̀ǹtì ẹ fọ́lò rẹ̀. Bọ́ bá sì jórí ìkànnì YouTube lẹ́ ti ń wò ó ẹ sọ̀scribe sí kànnì wa. Ẹ jẹ́ á kúnra wa lọ́wọ́. Ibi tá a ti èyí tí ó jẹ́ kóríyá fún wa nu tá a fi lè máa mú wa lóòrèkóòrè sójú ìwòran tiwa. Ibi ẹ̀ tí wọ́n á ń rówó ra dátà. Ọlọ́run ọba mi Èdùmàrè kò ní dínà bẹ̀ láṣẹ Ọlọ́run. Ẹ ṣeun o.